Away will be lesser. Alada alada room. Omo idare, ege gotibatti, oi partition and new doors kori, iya, ha? Dorja khulti bole, ha? Engineer aise ni? Acha. And that part of the building is classroom. So the classroom is proportional to the patient that we are. If we are planning to have 25 patients, then the classroom size will also have 25 patients. So it can be 50-50? Yes. Some partition for counseling rooms. Here is a So how many partitions can Two partitions we will require, one and two partitions. Ekta dorja khultibo. Heh? Edike ekta dorja khultibo. So if we make another partition here, He must replace this. Yes. Tamoni bagwi tini oro visit khlai phaijak kha, abono kisa srai srai. Hambai. Bo wngkha chini ADC ni puila chini drugs chanai rokno, specially bwrwi rokno twinai hiye chwng thanai Maharaj ni yaktwi no bono chwng inaugurate khe ha. Khe bo center no chwng kaham khe ye chini Tiprasa jara drugs cha tongnai female rokno kaham khe mukti khe ba panda o chwng keha renowned institution Kripa Foundation bai tie up khe ye bo institution chalokna hinwi chwng ha. Abo panda o tini o Kripa Foundation ni Nagaland ni regional director bai finance secretary borok nwi phaio tini phung early morning o. Khe borok bai chwng center visit khe ha, chini legal advisor tongo, chini chief executive officer tongo, chini deputy CEO tongo, khe chini department ni joto staff rok tongphaio. Oro naiye borok bo satisfied wngha, very shortly chwng bo center no start khenai, khe kisuta jeta modified khenai tongo, aborok bo chwng take up khenai hiye chwng nailaiha, borok bo satisfied and asa kheo bo center ni bisingo chini Tiprasa bwrwi rok jara phek nungye bor cha tongnai rok, ro tiye chwng borokno pura normal life o chwng back khe maya hwnwi asa khe kha. Buphuru rokni simi phaithothok oro mane khulok khe tongthok? Chwng bono start khenai, bisi palya, at least by first week of March chwng chengri nai.